Gampa. Nepal te va sa tuan nuam sa lel ei lawm nun. Ka zizi kha tua. Kharpani khua hoh dek ei chu. Hei ha. Gim sim mahmah ta mah zong. Experience na dia. Khia ka paipih hi tuni chu. A heh diam a heh kei diam zong thei khang e. How is your journey, babe? Dar. Look at me here once. Ngeno kha ve. Okay. How is your journey? Yeah, it was nice. It was nice. And fun. Okay. Kosto huनुहुन्छ? ठिक छ? ल, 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 ल। या, आराम गरम। या। है? We'll take rest here. ल, ल, ल। Kha, a khawl mun a khawl phot di. Theitui khong hon phot di. Chi dan e ka nu pau na. A lum la tuk a. Theitui kan in phot ang a. Tuan kan kal leh ang. We reach the halfway now. As we have moved forward to Kharpani. So I hope and believe that my darling also will enjoy. So this is Coke. And this is Kurkure or whatsoever. Chips. Chips. And this is Suntala. So, as we travel, we gonna eat now. Okay, let's pray. धन्यवाद प्रभु, यो खानेको लागि तपाईँ हातमा राख्दैछु। सबैका निम्ति तपाईँको हातमा राख्दैछु। यो आशीर्वाद दिनुहोस्, खानेको मान्छेलाई ताकत दिनुहोस्। सबै निम्ति तपाईँको हातमा राख्छु। यीशु मसीहको नाममा। आमेन। Okay. Enjoy. Enjoy. Enjoy the meal. Oh. Zizi in leh nuamsa inte. Ken leh nuamsa. Hello, ken nuam ma. Ara teng khol mun. Ya, kipan sing tang kal tou di ta. Bangzah ka a tung penpen na om diam? Sa tung zaw lai le midang te a. Lo, bangzah ka om diam? Lo, bol un sa ko. It is their birthplace, no? Whether they like it or not, their family, they stay, their parents. Ahi le. Ta ne chang ko bang wa chi. Sometimes they come to the hospital, sometimes they Just have there. Just have it. Ma, we'll meet again. Hello, hello. Welcome to my vlog. Welcome to my channel. Please like, share and subscribe. Me and my wife will be very happy. Thank you. Thumbs up, thumbs up. Pakhum. Okay. Eng a tan. Ka chiang kun ni. A chiang kun hi ta zen ei. Ri riai mai. Khoi leng, khoi nge kal dawn a? Bazar a ka kal dawn. Oh, ni maw. Vanram nuam a. Vanram nuam a maw. I leng mai ang maw. Oh, a nuam dawn ve. Vanram nuam a ka chawl tawh dawn. Ni leh kal nuam mai la. Ka mi te kha lo duat rawh. Oh, ni rawh se. Kan mu leh dawn, kan in mu leh dawn a nia. Ai, ka pa bula ka awm tawh dawn. I pa bula maw. Oh, a nih phei te. Ka pu Mosi maw. Oh. Ka zizi bim bia mahmah ai ha. Wai chu khar pha ni. Buchi point ke ka kuan the ta. Okay, buchi point. Ban gama. Hun le. Kam hi chi zi zi hi. Maw lo. Chiang kun le Christmas tree bang lo deuh hi zo. Okay. City light. Antenna. Mai. Antenna. Antenna bang chiang hun le hi ka zin. Khat veng in ong khat veng bai. Thep thep mai a, ki khu rep rep zama la. Nang wa nang. Tuisan hia le Mosin a khen sak pen. Tuipi san. Tuipi san maw. Ki khen le. Pai, pai, pai. Ka u huan pai ta e. Pathian gam nasepna a, a lit bang mam lou. A theih tawp suah gige. Bangchi na sa le. Nang toh mai lang le nuam sa le ling e ngai. Pathian toh le chi ve. Nang toh Pathian toh om bawk le no. Mun khempeuh a nuam a maw. Kon ma khet mai di aw. An lau. Ngai nang toh om le mun khempeuh nuam le chi ven maw. Ya te, a te te le nal mahmah e. Thei ga la bang la a te ahi ngai la. Singtang mahmah e. Mual tung hi e ka kalna uh, ka hohna uh. Mual le hlang sang zong le cheh ding ka hi. Pakai thupeh zui lou thei ka hi poi chih la. Lungsim a mai zi. Khat vei ngen mah. Hello nga suk o. Hong kihei diai diai o. Ka zizi ahi. Okay. Go again. Pai zel di. Pai zel ni tanchin hoih. Tanchin pha. Tangthupha puak din a. Mual le chang. Mual le hlang sang zong le. Ka nop hun a om dia. A haksa hun. Huai kha gingtute hinkhua hi a. A nuam haksa. Jesu nungzuihna. Pai pen. Thupi pen hi. Chih kha phawk a hoih penpen ei ve maw nau. Ka zi mahmah bim biam. Ha dei ve. My wife. Ka zizi kha a nuan i ta. Kiu, kiu mai a. Singa an kihuan hi lai tua. Kha. Sameh a huan in chin, tui a neih sak ahi chu. A hun tho diam. What curry? Na meh tui na theh kha khi di. Chicken or? It's chicken. I thought that is pork, man. No, it's chicken. It will be more tasty. No? Alu nei lou hia. Alu? Amau khang nei lou. Hei meh khing om voi alu khing. Yai khak thei maw. Khak suk le din bei din al mai. Khak. Dong ma. Dok dok ngai dia bang. Ti din cha khing om. Ka zi meh huan ahi. Ya. Maw bang a chi di. Tak kha, ka zi Nepali pau zil ahi a. Nepali pau zil in hiai lou pate, hiai ankam te, hiai chanam te khong. Ahihkeileh hiai ankam pak te khong. Hiai sing te la. Hiai sing kha a dua. Adua, ya lehkhabu a gelh zen a. A D maw? Adrak, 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 adrak. Adrak ginger. Amau vaipau adua ne chi uh maw. Adrak, they will understand. Adua. Adua. Theisiam lal duh. In chin. Eh, va pumpkin pen la. Pumpkin pen, huai kum suk ngai di maw. Kum suk gau. Ai te kha. Bal ei chu. Bal kha bang a chi ta zaw uh. Boi, kei na theih theih te gen phot mai. Ok. Te aiang hiam maw. Turmeric. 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 Ba. Turmeric kha. I forgot ya. Pumpkin la. Pharsi. Pharsi. Pharsi, pumpkin. Ya, ai te maipuang hoih gah ta zen e, ping peng la la mau singkung a zam sak uh. Ei lam ten la chin dia hoih mahmah, maipuang kum lian thei mahmah. Kupino, hiai te maipuang maw. Kupino. Ba? Kupino. Kupino. Dena kong gen khiti lou maw. Kupino maipuang. Yes. Kupino pharsi. Hiai te. Pharsi kha a gah hin. Pharsi ka sak. Tamai zen. Pharsi ka sak ti cha mai te. Pharsi ka sak. Ka sak. Pharsi ka sak. Mi pali pau kel hita zen e ka zi mahmah. Mi fel vot. Huan uh ka inn uh, Kharpani a ka omna uh. Kela chi cha banana. Kela, kela ka pat na tang te. Banana. Bang a ta? Kela. Ka zizi kha. Ka ngaihna uh kha tua. Alu te lou ei chu meh ding tak meh ding a. Chika huan ngei le diam alu te khong lou zau zau mok lou. Meh thei hia? Ne mun gia ping e. He ka ne mun e. Ne pali te lam dong sa du chi nai ve. Amau ne ngei lou un chin. Yai mo. Kichi tu kalima. Mak vot. A le te te bang a zat u. Bangmah zat lou amau. A hin la hoih maw. Khovel zo. A lu dip dep mai a. Ei lama June kha zalai kha khawng ki tua December kha tai chi mai a amau lama lu. Season om sak lou maw ko. A le hoih a hi di. Huai kha thei mai te maw. Na mel hoih lua, na fel lua, nang di mah nei. Ngaih nou. To my vlog again. The second day of staying in village. What curry you are preparing? Bang me na wan now now. Alu te toh maw. Alu toh, kha pen. Fen an kam. Huai teng ka kang khawm a maw. Oh. Roti toh meh khawm di. Oh, roti toh meh khawm di maw. Ya, दवाई का नाम क्या नानी? Oh, खोल nusto. Open, open, open that one. She want to see. No. ये दाल भात छैन के, मैले भन्नु के तपाईँ बुझ्दैन? बुझ्ने। Lo, a lim mahmah te maw le, na meh huan chu. A huan na siam bawk a, a lim ngawt ang. A tui ngawt ang, a nik ngawt ang. Tiro. How is your experience in village? As you never been in a village. Thil dang te chu kitou deldel thei in maw. Pau pen mahmah haksa pen. Pau chu sia leh pha leh ken leh kum khat val ka zil ahi a maw. Nang leh kum khat khong om leh chin chiamnuih bang leh nan bawl thei pah dia maw. Na meh huan kha a lim chih ka sa. A mi te chu maw. A mi te chu. He lam ngen in na gen di le. Khol ve, i mit pek luai bo. A mi te chu maw. Siam chit mahmah un maw. Hon welcome hoih mahmah un, na houpi un mahmah un maw. Na lukhu kha koi na lak a. Hoih ka sa sim a. Inn neite non piak. Bangchi dan ang piak kha kua nang. Na zi ka hi. Oh, ka zi na hi zek ka no welcome na uh maw. Okay, okay, hoih e le. A theih tawp suah a. Hon na welcome na uh maw. Ei lam i leh pak king keu sak ding amau kuan hong na piau khin hai chu maw leh. Okay. Thank you. Hello, Pastor ji. Jai Masi, Jai Masi. Jai Masi, bhai, Jai Masi. Jai Masi. Jai Masi, praise the Lord. Amen. Most welcome you. Thank you. ल, स्वागत छ, most welcome you, sister, in our home and in our family. परमेश्वरले तपाईँलाई आशिष दिनुभएको होस्। ल, ल, यता अगाडि आउनु, यता अगाडि। ल, ल, ल। स्वागत गरिसकेपछि यता अगाडि हुनु पर्यो मान्छेहरू है। ल। ल, आउनु त काका। ल, यता आउनुहोस् त, एउटा फोटो खिचौँ काका। God bless you, तपाईँहरूलाई है, प्रभुले आशिष देऊन्। Okay, no comment. I'll write a comment below. Yes, we'll go and take more. We'll take more, Pastor ji. Hey, Gigi, how are you, man? Hindi में क्या है? What kind of ministry you are doing, Pastor ji? Horse ministry? Why you name it horse ministry, yeah? पैदल चलने वाला मिनिस्ट्री, दौड़ने वाला ministry. Today we went to visit some place and train my wife how to share the gospel and distributing tracts. Oh, yeah, she feel a little bit tired now. Right? Right, Joel? You feel a little bit tired. Say hi. She's too much tired. She cannot speak now. Motor hoih thei ta zen ai ping peng mai as. मामा, यहाँ अलि नेटले काम गरेन। Nepal. Hello. Yo to motor. हजुर, नेटले काम गरेन के मामा यता। हजुर, हजुर। अब यहाँ माइबलको त्यही नजिकै अब। हजुर? यसो साथी। Gim che the ping ping mai a re. अचम्मै रुचाउनु भयो? हजुर? अचम्मै। जाऊ, जाऊ, तिमी जाऊ, मान्दैन बाबा। ए, नहीं देगा दूध फिर। Hello, look at me. Video, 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 video. Ôi, lôi. Zu su kai chu. Kou loin zu su kai chu. How's your feeling, babes? Oh, it's good, yeah. It's a good experience. Is it your first time? No, it's not my first time, but still the first time in this Kharpani village. A loi teu hoih thei. यसलाई राम्रोसँग सफाइ गरेर माथिबाट। माथि लैजाने नि त हात तलबाट। A video chalo na la het khale ta. Yes. Bus del lek kuan hi tau nge. Shortcut a kipai. Ka lap man ngel na deuh a mah. Hello, Gigi. How is your journey? Yeah, it was fine. Fine. How is your experience in Nepal? Christmas la khong na kha le na lungleng hia le? Christmas. Inn lam ngaihhuai vongvong. Inn lam ngaihhuai vongvong hia. Okay. Na fel lou tuk. I fel lou tuk a maw. Ka mangaih che. Saranghaeyo. As, pai chu haksa sai. Mi a mi a mai. Khau de don sik suk o. Pai man om lai lou a maw. Kizil suk mi a mi a di mai. First time chu kizil. Hi mai o first time chu. Gangate bus del ka hi uh tua. Shortcut a pai. Si dan deuh a khu. A mun a scenery te uh hia. Tulai taka an kam chi. Bang na kilak ut. Oh. Bus a pa ka van uh pua. Very nice. Tanchinhoih Gospel pai zel in. A dai zou, a gam uh chu dai pet maimai. Maw. Nuam na sa hia ngen di, khatvei. Hong melh mah. Didi, कहाँ जानुहुन्छ तपाईँ? कहाँ जाने हो? बजारमा के गर्ने हो? सपिङ गर्ने? ल, ल, हाम्रो दिदी पनि हामीलाई पठाउनेको लागि बजार जाने हो आज? हँ? ओके। उसलाई कुरा वेट गर्नुहोस्, दिदी। उसको काम छ भने। Gamma, gamma. Gam palak. Holin kihal le. Holin kihal le hoih thei peng mai chu sing pe ping peng ka. Khu khat bang chu nga ha khat lou di lai. Chiu. Ya, an Didi in kou kha diang kuan kou bazar pha dek in. Hiai toh ka zi toh hiai gamla ka pai lai tak hi a. Lawm. Dad, how are you? Na gim golf hia kon pua diam? I'm terrific. Terrifically. Not terrified. Horribly tired. Terrifically beautiful. Little bit. Okay. She was terrific. Okay, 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 okay. I was super fine, antang kei lou. Tangthupha zar, tangthupha zar leh itna zar a. Chia ka paina nang zui biambiam ka zi ahi. Maw zi. Maw Ngaihnu. Tel. Na tel i ngai khe du. Mizo program. Mizo program a in tan leh ta. A in tan leh ta. Eng la nge tel kha, i thlan kha. Oh, vawiin ka buaina hian. Tih la ni mek a. Chuan kan kal mek a. Oh, a la thun khan ne em a. Oh. Oh, tichuan, engtin nge ni zel? Ka nunna chaw a ni. Oh, nunna chaw. Thlarau chaw em i, taksa chaw. Min chawmtu. Oh, thlarau lama chawmtu. Kha ni daih a. Kha la tha tak kha. A rawn thleng, enge ni tak kha. A rawn sa lek a. Trouble. Paina di sau pem lai. Mei zing pan pan lai. Lum mei a kai. Chi che i lenna gam. Tung man tho men dak 8 leh kim dia maw. Dak maw za ging ta. Dak 8 ging ta, minute 30 pai lai di china. Pai ma. I tu ngai ve bus. Dak 8 leh kim a. Ganga tiang tu. Timing chet chet a pai un chin maw mau chu. Huai om kei leh dak 12 lam i ngak nawn ngai di. China ni e. Mei zing e ngiu ngeu mai, yes. Meipi zing. Lui kitung suk lek ta. Huai ziak hi di ve. A gam mahmah uang sak man ngei lou Nepali te. Ha? Gim dekdek ta. Gim ka gim dekdek ta. Oh, Gangate Bridge, Gangate lei. Mang pai khai chiai chiai uh hi a. Pen main bridge. Pen gali taina. Sik pat ta jane nui. Kata ho, kata? Bazar. Bazar जाने हो बहिनी? हजुर। हजुर। ल, ल, ल। हजुर। Sau zom thei lai, paina di. Tui vat pek mai in cha kya. Kizing dia lai zang lai. Ka vot ngo tang. Nuam hia. Ding ve leh, lim kong la kei dia. Ding o, lim kong la. La. Yes. A nuam lutuk. Nuam ka ti lutuk. Bus a ni ai. Ken sit tang ka zou lou ka zin tang. Mi chi tu ka din la ngai deuh kikhai la. आज जर्नीको दिन। Gari kham nawn e. Tua teng tuan beh deuh a mah. र उनीहरूको चलिआएको परम्परा अनुसार आज सबैजना आफ्नो बासस्थान छोडेर नयाँ ठाउँमा सर्दछ। यता सबैले बसेर वनवास गरेर ज्यामिलीको खोजीमा छन्। Chakiding thoh gip gep mai dan hi.